Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík Me 2025, mongolbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Bangladecór hókumotor zimmadar Dhaktor Muhammod Yunusor sófor Japanot. Bidecór hóbor. Malaysiar hókumotor karwai passport edde visa sára giyé de endilla manúic bon goríbar. Nicá faní ókkol besi faribóu hoi kanun zari goijjé Saudi Arob. Hóboror tofsil. Bangladecór hókumotor toitta asé de zimmadar Dhaktor Muhammod Yunus aiyédde háliya mongolbar din raitot Japanot sófor gorédde ibát mazé Arkanor bácinda Rohingya musolman ókkol 12 lakor uore 8 bosór foijjonto rifuzir kemot táki aiyédde ítararé nizor hók wafes loi Arkan steitot mazé zai faribólla edde endilla rifuzir kemot asé de Rohingyalla modot ókkol gorí zaibólla edde Indiyar hókumotor torfóttun kissú manúic ókkoloré Bangali buli hoi Bangladecót fathái dedde yián edde endilla Bangladecólla 100 kuthi US dholar udár saibóu de yián loi mocora gorí zaibóu de yián gelde háliya duijja Dhakat uggúa programot mazé Bangladecór foren ministar Touhid Husainor torfóttun elan goijjé. Malaysiar rajdán Kuala Lumpur lóti cúru gorí endilla becá-becí manúic ókkol bairor decóttun góli aiccé de endilla visa sára, passport sára, endilla honó kar sára aiccé de endilla manúic úunoré oparecon solaiyóre 1000 foijjonto manúic Malaysiar pulicor torfóttun gereftar gorí taráttun cek gorí 500or uore manúic bon gorí raikké de éçe bútore asé de Bormar, Bangladec, Thailand, Indonesia, Nepal, Pakistan endilla Indiyaró asé de yiánor fuañtiyoré Myanmar Arkan steitor bútottun edde Bangladecór rifuzir kemottun Rohingya musolman ókkol but loi edde endilla áñçar laine Indonesia edde Malaysiat mazé foóñiccé de endilla Rohingya ókkoló becá-becí gereftar gorí kat asé de íinoré eri di, kat nái de íinoré ziyólot mazé bon gorí raikké de yiánoré yó zana giyé. Endilla Malaysiat mazé dóra hái lamba thaim foijjonto ziyólot mazé bon gorí raikké de ítararé hálas gorí dibólla Rohingya rifuzir kemottun manúic ókkolé Malaysiar hókumotoré aros goijjé de yiáno riport mozin zana giyé. 2034 salor futbol kélar bahana di Saudi Arobot nicá faní ókkol besa kina goríbar laisens zari goijjé. Saudi Arobor hókumotor torfóttun 1952 sal lóti Saudi Arobot honó dóronor nicá ókkol besa kina nogoríbolla kanun banaileyó ehónor thaimot mazé 600 lóti zaga ókkolot nicá faní ókkol besi faribóu hoiyé de yiánor fuañti five star hotel, high end resort, diplomatic zone endilla aró Sindalah Island, Red Sea project cúdu hókumotor torfóttun laisens diyé de zagat mazé besa kina gorí farileyó endilla oinno oinno laisens sára zaga ókkolot nicá faní ókkol besilé hókumotor torfóttun sáza dibou hoiyé de yiáno Saudi Arobor midiyar riport mutafek Turkey Today midiyar torfóttun hoiyé. Arkan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.